Na ako'y nabasa ba nga tawag ining kuan madam ba nga gikan sa PSA, Philippine Statistics Authority, Jerusalem Church of God Seventh-day Sanctified Incorporated, SEC registered number 000101534. Kamo ba ni madam? Yes, sir. Proud, okay. Proud Jerusalem Church of God, sir. Kinsa pa naghatag din yung authority, madam, sir, from the Jerusalem sir, Church of God nga iparehistro mo? Mangutana ko, sir. Madam, excuse me, madam. Madam, no, I'm not biased. Gipangutan lang taka. Kining kwan ba, kining pagparehistro ba, kay sige mga Jerusalem Church of God, niwa, may tawag anang connection sa Biblia, bisag unsaon, sige na magtawag ining pangangkon. Diba? Sige, kay ingon maka nga, proud mi ana. So narehistro mo sa Secretary of Exchange Commission, kinsa po itawag ini naghatag din yung authority, madam, to register the church founded by God dito sa Pilipinas? Wala man kay tubag-tubag sa pangutana, sir. Dili, ako pa man ginangutana, madam. Ako pa man ginangutana. Tagaan ta kahigayon unya, madam. Nga ikay tawag ini mangutana. Nya samtang mutubag ko paminaw pod, ha? O sige, tubagas ako, madam. Kining giingon din nga Jerusalem Church of God nga sumala pa nimo, I am proud to be member of this group registered in the Philippine government. Kinsa po'y tawag ining naghahatag ninyo og katungod nga inyong iparehistro ning maong iglesia nga gitungkod man kaha ni sa Dios? Tut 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 tut. Before kumutubag, sir, na ipit na kakagain na nga ang ayaw sa ipit, ikaw rin na ipit eh. Ikaw rin na ipit eh. Madam. Tubagan lang ko, madam. Tubag lang directly, madam. Kinsay naghatag ninyo of authority to register the church founded by God? Sige daw, Madam B, tagaid daw ko, Madam B. Kinsay naghatag ninyo authority, ana? Okay. Before kumutubag, sir, uyon dama ka, sir. Okay. Before kumutubag, sir, uyo na ba ka, sir? Before kumutubag, ha, uyo na ba ka nga namali ka sa imong giingon kagaina nga ang Madam, tubagas ako, madam. Madam, direkta na, madam. Unya na, madam. Tubagon taga unya na, madam. Tubagon taga na unya. Diri sa ako, madam. Tubagas ako, madam. Ayaw sa ikias, madam. Ayaw sa ikias. Madam. Ayaw sa ikias, madam. Kining Jerusalem Church of God mga gituuhan ninyong gitukod man kahagid ni Ginoong Jesucristo, sumala pa ninyo. Kinsay tawag ana naghatag ninyong authority to register that group? Ingon ka kagaina. Madam. Na nang reference Madam, imposible na imong i-question na, madam, no. Madam, imposible man na imuhang Madam. Ulahin na nang unya na, madam. Excuse me, madam. Excuse me, madam. Excuse me, madam. Tubagan lang ko, madam, palihog ko. Kining Jerusalem Church of God ba nga sumala pa nimo, I am proud to be member of this. Na-rehistro ni abtong October 23, October 23, 1981. Pwede ba ko nimo tagaan o tawag anang ebidensya, madam, nga gitagaan mo katungod from the Church of God nga gikan Jerusalem to register this group? Madam, tubagan ako, madam. Ayaw ikias, madam. Madam. Dapat ikaw ang mubukas sa imong pangunahan na, madam. Tubagan ako, madam. Madam, tubagan lang ko, madam. Palihog ko, madam. Madam. Excuse me, madam. Madam. Tubagas ako, madam B. Madam. Fax magudi, madam, Madam. Palihog ko, madam B. Madam. Excuse me, madam. Madam. Excuse me, madam. Excuse me. Nag-responsive na ka sa question, madam ba? Ang gingon din Philippine Statistics Authority, Solemnizing Officers Information System. Madam. Ayaw i-question, madam, ha? Ayaw i-question ang madam, ha? Ayaw i-question ang tawag ining tawag ining dokumento publiko, madam, ha? So na-register din yung pundok, madam, ni adtong October 23, 1981. Pwede ba niyo masulti, madam, kung kinsa taga Jerusalem nga ni ani sa Pilipinas aron magparehistro ani, madam?
Madam. Excuse me, madam. Madam, excuse me. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.